Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Boneiru. Den luna di aprel ta bai tuma lugá Forza King of the Caribbean Freestyle Windsurfing Event 2022. Ta trata di un evento ku enfoke riba e impakto sosial den nos komunidat. Windsurfers hòmber i muhé for di diferente isla lo partisipá i mustra nan talento durante e evento aki. Señor Jonathan de Windt, relashonista públiko, ta amplia den e siguiente kompilashon. Mi nòmber ta Jonathan de Windt. Ami sigur lo ta esun ku lo bai ke lo bai guia e proyekto e parti di PR si tur loke ta trata di media etcetera pa durante e periodo aki pa King of the Caribbean. Sowiso pa hasi e evento aki posibel nos tin algun persona hopi importante, mi ta bai menshoná nan nòmber tambe i poko poko lo mi bai pasa palabra na e personanan aki pa bosan tambe sa kiko ta nan ròl durante e periodo ku lo bai tin e King of the Caribbean. Voordat we eigenlijk gaan vertellen van wat we nu precies gaan doen met het windsurf event wil ik even de aandacht vestigen op Samir. Met Samir, die ook van de pers was, die er altijd bij was. Op momenten dat we wat gingen organiseren had ik vaak gesprekken met hem. En na die interviews nog hele lange gesprekken over zijn kinderen, de manier van opvoeden en dat soort dingen. Dus ik wou dat eigenlijk toch een beetje een eerbetoon aan Samir geven door middel van een groot applaus. Forza King of the Caribbean zal georganiseerd worden van 14 tot en met 18 april bij Sorbon tegenover Friends Paradise. Het is een event, zowel het windsurfen, en daar zal Tonky zo direct alles over gaan vertellen, en daarnaast ook heel veel nevenactiviteiten. Wat ook heel erg belangrijk is bij dit event zijn de jongeren. De jongeren, de kwetsbare jongeren die we gaan inzetten in eigenlijk alle activiteiten die te maken hebben met dit event. Dus dat betekent dat als er een interview gegeven wordt of als er een boot moet uitvaren om boeien neer te leggen of wat dan ook, zullen de jongeren van Stichting Project, van Jong Bonaire, maar ook jongeren die we kennen vanaf de straat, daarin in meegenomen worden. Forza King of the Caribbean zal georganiseerd worden van 14 tot en met 18 april bij Sorbon tegenover Friends Paradise. Het is een event, zowel het windsurfen, en daar zal Tonky zo direct alles over gaan vertellen, en daarnaast ook heel veel nevenactiviteiten. Wat ook heel erg belangrijk is bij dit event zijn de jongeren. De jongeren, de kwetsbare jongeren die we gaan inzetten in eigenlijk alle activiteiten die te maken hebben met dit event. Ta bai tin partisipantenan for di Kòrsou i Aruba. Señor Tonky Frans ku ta un di e windsurfernan di Boneiru ta splika kiko mas lo bai tin. Miéntras ku nos hendenan muhé ku tabata víktima di violensia tambe ta partisipando. Durante dia di dieskuater di april pa dia diesocho pa tin un evento tremendo ku a posibel. Mi ta hasi mi best pa pa tin diferente kategorianan di freestyle i slalom i si ta posibel para nos hasi foil tambe anto ku tin kondishon di bientu nos lo por hasi un expression session asina por tin un show tremendo pa tur hende por mira kon kiko e pronan di windsurf por hasi aki na Boneiru den un area chikitu i i bon. Di mes nos a bai tin e pronan tambe, un par di separa kategorianan di di junior, kids, kesekinan, tambe pa hende muhé inkluso hende hòmber. Nos a bai tin invitadonan di Aruba i Kòrsou ku a bin tambe pa do mei ku e event aki, pasobra nos ta purba hasi e event aki un bia, manera mi a kabisa un aña i mas aña tras di otro, pa hasi esaki un event mas grandi ku ta posibel. Den un par di aña si. I nos a bai purba sòr pa e e dianan, e oranan ke eseinan pa tuma lugá nuebe ora i meinta i por aki ke sa ki ora e evento a tuma lugá di nuebe ora anto nos a purba terminá den pa kuater ora ongeveer sinku ora. Depende di kondishon nos a wak kon e evento a bai, lo bai tin tres race pa dia depende kon e pasobra e bai ta tin hopi kategorianan depende kon nos a bai nos por hasi mas pa dia. For de rest si e expression session no kere nos hacié den e ultimo dia prome cu e e dianan yega cu e event caba. Pa hasi un show. Mi kier a splika loke ku nos ta hasi na e eventonan. Den evento nos tin wega bolas, wega futbòl, anto nos tin de sterkste man di Boneiru. Tambe ta un evento ku nos ta hasi ku tur e muchanan ku ta kai pafó, ku nos a topa riba kaya ku no tin algu pa hasi, pa nos por yuda nan ku nan tambe por hasi algu pa e dia pa e evento aki. Señora Jessica Pompir ku lo bai splika algun detayes mas ku ta hopi interesante i importante pa abo ku ta siguiendo e rueda di prensa aki. Mi ta yuda hende muhé ku tabata víktima di violensia doméstiko òf hende muhé ku mester di un push di pa lanta para. Mi ta yuda nan pa kue forsa bèk i pa empower nan den nan talentonan. E hende muhénan aki tin masha hopi talento mes, apesar di lokual ku nan a pasa den. Tur e talentonan aki nos ta bai mira bèk den e evento di King of the Caribbean. 18 di yanüari aña 2022 a skohe señor Pierre Perigold Monte unánimamente komo e presidente nobo di direktiva di Stinapa. Señor Perigold Monte a nase na Kòrsou i a lanta na Den Haag i Amsterdam. Despues di su estudio komo maestro di skol, el a sigui studia pedagogia, siensia i edukashon. Ta korekto, 18 di yanüari ku e direktiva di Stinapa a skohe un presidente nobo, pasobra nos presidente meneer Delno Tromp, ku mi ta gradesí hopi ku a hasi hopi kos pa Stinapa, a skohe ami komo e presidente nobo. Manera tur hende sa, mi nomber ta Pierre Pirigo Monte i mi tin 10 aña kasi aki na Boneiru kaba i m'a move den hopi sektor aki riba Boneiru, edukashon, hulpverlening, pero tambe welzijnswerk i m'a tuma un honor pa mi Ku ku mi por bai tuma e puesto aki. Pierre, nos sa ku Stinapa sigur tin un kantidat di reto su dilanti, sigur pa loke ta nos naturalesa bou di awa. Komo ta mira esakinan pa loke ta bira e aña 2022 ku ta na kaminda awor abo komo presidente? Wèl, esei tambe ta korekto, pasobra manera bo tur hende sa Stinapa tin kuater área ku ta e Marine Park, e Washington Park, Educacion y naturalesa. Nos tin un plan stipula kico nos a haci e aña cu a pasa di nos y nos ta sigui segun e plan nos ta bay sigui ehecuta e plannan aki. Pero tin reto si cu den nos caminda. Nos sa ku awor aki resientemente a entra a inisiá ku maneho di peska. Esaki nan ta mestiná pa ta bai yuda kontrolá? Korekto, esei tambe, met name ku e e koementu di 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 e lionfish ta un di e aspektonan. Esei tambe ta korekto. Papiando di lionfish, kon ta bini ku esaki? Nos ta ripará ku tin hopi hende, hopi buseador ta bahando i ta ta yuda piki e bestianan aki. Nan tin mag òf no tin mag? Sí, nan tin mag, pasobra nos a inisiutá esei tambe pa yuda nos ku e e lionfishnan aki, pasobra tur hende sa ku nan a bini fe fe Florida i nan por ta un peliger pa nos fauna i flora abou e awa. E piská lionfish ta keda un peliger pa nos bida bou di laman, ya ku e piská aki ta infektá koral i otro bestianan bou di laman. Pa loke ta e planesnan pa aña 2022, lo bai sigui ehekutá manera por ehèmpel pa saka e kabritonan for di Parke Washington, señor Perigold Monte ta amplia. Ne mi ta comprende, mi no ta e expert, ta pesey nos tin nos biologonan tambe natural na Stinapa, pero ma ne mi ta comprende cu nan ta efecta e e e coral, nan ta efecta otro bestianan cu ta biba y bou hunto cu nan. Den e caso aki, bo ta presidente, planesnan pa 2022 ki nos por bay spera? E planes ta cu manera mi a bisa caba nos ta sigui ehecuta, pero mi por menciona dos tres cos, nos ta sigui por ehempel Saka e kabritonan fe Washington Park, esei mester sosodé pasobra esei tambe ta un peliger pa naturalesa. Nos departamento di educacion lamentablemente awoki ta un tiki on hold di covid, pero esei nos ta bai duna un boost ku nan tur sigui. Pasobra ami ta kere ku pa nos educa nos hobennan pasobra nan ta e futuro di nos isla. Biendo bek riba e kabritonan pa nos finalisa. Kon ta hasiendo esaki pa pa logra gara tur e kabritonan ku tin den Parke Washington? Wèl, e kos ta ku nos tin nos rangersnan den e parkenan. Anto segun nos ta saka e kabritunan nos ta sera sierto areanan pa nan no drenta. I ya, nos tur sa ku kabritu ta bula, ke men ta un challenge hopi grandi pa nos rangersnan pa nan saka, pero mi ta mirando e statistikonan ku poko poko nos ta sakando mas kabritu fo'i di Washington Park. Kiko ta hasiendo ku e kabritunan aki? Nan ta bai slachthuis òf komunidat por haña nan? Bo sa no, tin tin sierto posibilidadesnan, pero esei mi tin ku bisa mi no sa dirèkt, pero nan na Rangers Park di e Washington Park sa eksakto kiko nan ta bai pasa ku e kabritunan. Pero ta un ta un diversitat di sierto posibilidatnan. Ayera Fundashon Antriol Avanti a selebrá nan dies aña di eksistensia, sibiendo i yudando den e bario di Antriol i bisindario. Aunke ku no por a selebrá den grandi, tòg habitantenan por a pasa i tuma un kariño den forma di un drive-thru. Mary Lou Felida, sekretario di Fundashon Antriol Avanti, ta ampia. Djadumingu último, Fundashon Antriol Avanti a selebrá nan di dies aña ku nan ta sirbiendo e bario di Antriol i bisindario. Pa Dutch Caribbean Television tabata presente i nos tin e siguiente kompilashon pa bo, mientra ku nos a hiba un kombersashon tambe ku Marilou Felida, kende ta miembro di direktiva. Nos a tin un drive thru awe full trafico a pega echt hopi contento cu tur hende por a pasa anto busca un cariño cerca nos. I kiko mas nos por bai spera pa loke ta Fundashon Antriol Avanti pa loke ta aña 2022? E aña aki nos tin actividadnan carga pa henter e aña, pero den e kuminsamentu di aña aki mirando e periodo di covid aki nos ta wantando un ratu, ta p'esei nos a organisá esaki, pero asina e parti di covid pasa nos tin aktividatnan henter aña, por tabata haña dos aktividat pa luna, tantu pa mucha chikitu, medium i hende grandi. Resientemente Wereld Natuurfonds den koperashon ku su partnernan a organisá e Sushi of Dushi Kliko Challenge. Tabata djabièrnè último ku a buta e klikonan pintá riba Queens Highway mihó konosí komo Toeristenweg. Stacey McDonald, konsehero di Wereld Natuurfonds, WNF, ta ampia. El a bawa bi great. Den mainti meinta Pelibon a pone tur e nuebe klikonan riba e kaminda. Anto den atardi nos a selebrá e challenge ei. Ya, nos tin hendenan di TCD, di OLD, anto tambe di Fundashon Plataforma Kultural, eigenlijk tur nos partnernan, anto naturalmente WNF tambe presente. Anto, ya, eigenlijk nos gewoon djis a selebrá ku e klikos a wòrdu pone, anto pa, ya, motivá tur hende pa Bai usa e klikunan. Anto despues di e eigenlijk selebrashon chikitu, nos tambe a organisá un clean up chikitu, anto e ta un surprise, paso mi a bin ku un par di, ya komo ta bisa, un par di sokken, anto prikkers, pa tur hende ku tabata presente pa do mee ku un clean up. Anto algu otro ku nos tambe a hasi ta ku nos a invitá e representantenan di mbo College paso e kliko ku a gana e hoofdprijs a tabata for di mbo school. Dus nos a invitá e hoofdsponsor Caribbean Homes Bonaire anto e directeur di mbo College pa ya duna e premio ei. Anto nan a gana Mil dollar pa hasi un proyecto otro pa mbo College. Stacey, na unda e klikonan keda pone exactamente? For di kuminsamentu di e Queens Highway, dus eigenlijk e toeristenroute, anto nos tin nuebe kliko, dus nan ta para na diferente locaties riba e kaminda ei. Anto si bo ta kuminsá e ta ègt for di e promé parti di e Queens Highway te ku ya mi ta kere e komo ta bisa e parti na unda Karpato ta kuminsá. Tin un bista kaba kua ta bira e siguiente proyekto, Stacey? E siguiente proyekto nos ta bai hasi huntu ku mbo College pasobra nan ta e ganadó di e premio. Anto nan tambe ke hasi un proyekto pa pinta e klikunan riba nan skol, dus riba e tereno di e skol. Dus nos bai traha riba esei. Anto ya, nos tin diferente proyekto kaba na na ya, komo ta bisa, inboarding. Pero mi por sa of mi mi sa sigur ki dia nan ta bai kuminsá, pero hopi pronto sí. Televidente, boso atenshon pa e sifranan di Covid pa awe 31 di yanüari di aña 2022. Tin 372 kaso aktivo di Covid 19 na Boneiru awe. Di e 26 resultadonan di tèst ku a drenta, 15 a resultá di ta positivo. Tin ocho persona di Boneiru interná den un hospital ku Covid 19, miéntras ku 62 persona a rekuperá di Covid 19. Televidente oyente, ku e informe aki nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, mas notisia. Keda ku nos.